Tide na di 8th de ɔf Me 2024. Na tide PRA bin tɛl wi se pɛtroliɔm prodɔkt fɔ kam Salon, we fɔ mek di to layn fɔ fyuɛl prodɔkt, wɛl, fɔ dɔn. Bɔt tide, di 8th, to layn bin stil de. Mi, frɔm we a kam insay ɔn Satide. Yɛs, na Satide a bin go du da kush biznɛs, ɛn? Yɛs. Frɔm we a kam, a gɛt fyuɛl o, bɔt dat na fɔ rial imajɛnsi. Lɛk dɛn dez ya, a bin gɛt smɔl imajɛnsi we di wata dɔn. Ɛn a bin gɛt fɔ kɔmɔt, bɔt a nɔ go fa, na Grafton nɔmɔ a stɔp. A go du rifil de. A kam bak. Wɛl, na dɛn kayn imajɛnsi dɛn de, na dɛn a gɛt fyuɛl fɔ. Bɔt tumara, ɔn Tɔsde, a gɛt fɔ kɔmɔt. A gɛt fɔ go fɛn fyuɛl. Bikɔs a nid fɔ ful mi tank fɔ di wikɛnd. Opfuli. Opfuli. Wahala nɔ go de tumara. Layn nɔ go de. Sins wi si pipul dɛn de post pikchɔ, dɛn de post tin dɛn se di fyuɛl dɔn kam. Opfuli, layn nɔ go de tumara. Bɔt mi, a kin lɔki do. Na ya na Salon. Una aw kin du am? Ya? Sierra Leone gɛt an energy crisis. Na mek a jɔs tɛl yu jisnɔ se, tide na wi tɔn fɔ gɛt layt. Dɛn se wan de in, wan de awt, bɔt sɔntɛm layt nɔ de kam o. Ivin we na yu yon de fɔ gɛt layt, i nɔ miks, sɔntɛm layt nɔ miks. Yu dɔn si sɔntɛm, san de ɔp, way yu nid layt? Nɔ. Na nɛt, na in di layt go kam. Di layt dɔn kam fɔ lɛk 2, 3 awas naw. Na in big briz bigin blo. Yu no se EDSA ɛn briz, dɛn tu nɔ go dat. Na in dɛn tɔn am ɔf. So, just a quick one. If yu nɔ yɛri natin egen, yu yɛri wi de layv, no se frɔm Gɔd to man, na de i taya. Wi de swich to jɛnaretɔ. Bɔt lɛ wi de go nɔmɔ. If EDSA gi am bak, a go mek yu no, ivin do na lo voltej. Bɔt stil stil, a go mek yu no. Bɔt fɔ naw, wi de frɔm Gɔd to man. Di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, Prɛsidɛnt Bio, yu no se na in de in chaj ɔf ɛnaji rayt naw, di ministri. Wet, na in gi wi blakawt tu? Na kwɛstyɔn o. Ɛn? Na in gi wi blakawt tu? We na in de in chaj ɔf di ɛnaji naw. Insɛf, i nɔ lɛk briz wit EDSA. Bɔt tru di chif minista, di chif minista bin lɛ wi no se Prɛsidɛnt Bio nɔ de slip bikɔs i rili want fɔ sɔlv dis ɛnaji kraysis na Sierra Leone. A fil se dat de na one of the dying needs of Sierra Leoneans. Dis blakawt we pas mak. Wɛl, fambul dɛm, gɔvmɛnt dɔn strɛch in an ya. I nɔ fɔni o. Wi rili strɛch Salon. E, MCC, Rɔshia, Karpower ship, wi de tɔk prayz ɔl. All in one, all in one, na in gɔvmɛnt du. Jɔs fɔ fɛn an ansa to di ɛnaji kraysis na Sierra Leone. Ɛn ivin dis nɛt, ɔ dis ivin tɛm, akɔdin to Salon tɛm, wi gɛt anɔda brekin nyuz. Anɔda brekin nyuz abawt 421 milyɔn. Fɔ wetin? Fɔ ɛnaji bak. Wi bin lan se ova $5 bilyɔn na in dɛn dɔn spɛn insay ɛnaji we te tide wi de pan blakawt. Yɛs, di donɔ dɛn we de kam naw, wetin dɛn go trɔs naw, ɔltin fɔ ɛnaji fɔ di past yias dɛn. $5 billion United States dollar. Bɔt usay a sidɔm tide rayt naw, na blakawt naw wi gɛt so. So wi de sach fɔ an ansa fɔ di ɛnaji kraysis na Salon. So na in mek gɔvmɛnt sprɛd in wings fɔ si usay di ansa go kɔmɔt. Bikɔs fɔ dis nɛt ɔ dis ivin tɛm, di US International Development Finance Corporation, wetin dɛn dɔn du? Dɛn se ɔp to 412 million United States dollar in financing and political risk insurance in support of the country's plan to address rolling blackout. I bigin mek a tink se, wet o, lɛ nɔ bi se bak dis biznɛs ya we di blakawt kam pas mak, di gɔvmɛnt sɛf fɛn we fɔ lɛ wi trɛnd. Di gɔvmɛnt fɛn we lɛ wi trɛnd pan blakawt biznɛs. So at the end of the day, ɔl di wan dɛn we wan ɛp wi, dɛn nɔ go gɛt ɔpshɔn bɔt fɔ kam insay ɛn ɛp wi. Bɔt wit ɔl di mɔni we wi de yɛri so, if at the end of the day wi stil de pan blakawt, i nɔ go fayn o. I nɔ go fayn. A jɔs op se dis blakawt we pas mak, di gɔvmɛnt nɔ de tray fɔ yuz am fɔ gɛt mɔni. A nɔ se na in dɛn de du o. A se a op se nɔto so dɛn de du. Bikɔs a rimɛmba di las tɛm we di US Embassy bin kɔl a town hall meeting, na bin David Reimer, di wan we dɔn go, di ambasadɔ we dɔn go. Ɛn dis patikyula projɛkt, i bin tɔk bɔt am. We dɛn rili wan fokɔs pan Fritɔŋ. Dɛn rili wan fokɔs pan Fritɔŋ fɔ layt Fritɔŋ. How can a city be this dark? Aw di siti, di siti ɔf a kɔntri go, I don't know, a nɔ sabi. Na blakawt? Egen, wi yɛri se wi yon fɔrin minista go na Rɔshia. Yɛ, wi dɔn go. Wi ivin go Rɔshia bak. Fɔ wetin? Fɔ dis sem ɛnaji. We searching for the answer to the crisis. The answer to the crisis. Wi dɔn rich Rɔshia. Oke. A jɔs op se wi gɔvmɛnt dɛn ɔndastand di geopolitics bitwin Russia ɛn America. Dia tini biti, tini biti Salon. Lɛ wi jɔs tek tɛm aw wi de du biznɛs. Yɛs, wi want di layt. Wi want am. Bɔt duya, lɛ wi no aw wi de fɛn dis layt. Di sem tɛm we wi gɛt di Attorney General in delegation de na Washington DC, MCC, fɔ tɔk abawt di MCC, di compact ɛn ɔl dis tin. Di sem tɛm, wi foreign minister de Russia. Yɛs, de tɔk bɔt sem tin bɔt ɛnaji bak. Di sem tɛm, wi chief minister de na Dallas, Texas. De tɔk wetin bɔt ɛnaji bak. Yɛ. Ɔl approach di gɔvmɛnt de yuz. Ɔl approach fɔ de ansa to wi ɛnaji crisis. Op ɛn pre se i go bi di ansa. Lɛ i nɔ bi se wit ɔl, bikɔs ɔl dɛn pipul ya, ɔl dɛn delegation ya we a dɔn gi yu so ɔlsay. Di chief minister, i jɔs kɔmɔt Turkey, i se go renegotiate di Karpower ship prayz. Na in i go Turkey fɔ. Wetin na de bak? Na de bak na ɛnaji. So everywhere, I don't know if di gɔvmɛnt go ebul gi wi breakdown on dis wan we dɛn de pursue rayt naw fɔ fɛn di ansa to di crisis. Ɔmɔs dɛn dɔn spɛn so? Jɔs dis 3 wiks fɔ fɛn di ansa. A go tɛl yu se na financing of 412 million United States dollar naw dɔn go so. So whatever wi spɛn, forget it. Yɛri aw dɛn se financing. Dɛn nɔ se grant o. Oke. Bɔt wi gɛt wan biliv, bɔt lɛ wi trɔst. Wi trɔst te we mek te wi de go beg fɔ debt forgiveness. Sɔm man nɔ de fɔgiv. China fɔs, dɛn nɔ de fɔgiv debt. Oke, oke. Ɔlrayt. Government of Sierra Leone seeking fɔ fɛn di ansa to di energy crisis we wi gɛt na Salone. Ɔlrayt. Lɛ wi bigin brek. Wet, Edsa? Wetin Edsa se? Edsa? Wetin una se? Sins wi de tɔk bɔt energy crisis, lɛ wi kam to Edsa ba. Na jɔs a si am o. Se di management of EDSA want fɔ inform di general public se, due to limited power availability and evacuation challenges, di authority dɔn resort to load shedding and sharing. Papa Gɔd. Una se wetin? Due to limited power availability. Aw? Dɛn nɔ dɔn tɛl wi se Karpowership de in full operation? But again, wet o. Di chief minister, wetin yu go tɔk na Turkey? Wetin di chief minister go tɔk na Turkey? Bikɔs i go fɔ go renegotiate. Ɛn wi bin yɛri se Karpower Ship de in ful ɔpreshɔn. Aw dɛn de tɛl wi naw bɔt limited power availability? Dɛn tu dɛn de nɔ, no. A se tɛl dɛn mek layt dɔn go. Ɛn? Oke. As the authority dey embark on full implementation of the load shedding plan, kɔstɔma dɛn go notis se dɛn nɔ go gɛt ful blakawt fɔ mɔ dan 48 awa. Oke. If yu gɛt blakawt te, i nɔ fɔ pas 2 dez. Yɛs. If yu gɛt blakawt te, i nɔ fɔ pas 2 dez. Wahala, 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 wahala. Oke. Ɛksɛpt fɔ usay tɛknikal tin dɛn apin we rikwaya major maintenance repairs. Una yon, una go gɛt pas 2 dez blakawt. Bɔt nɔmali, nɔmali, di blakawt, i nɔ fɔ pas 2 dez. The authority, no, wet. The objective of this load shedding na fɔ mek shɔ se dɛn sheb di layt equally to ɔlman within Freetown, ɛn dɛn nɔ go sheb am wit biasness. Dɛn nɔ go sheb am pan bayas biznɛs. Se dɛn gi Hill Station te go. Waterloo, wi de nak am 3, 4 dez pan blakawt. Dɛn se nɔto so dɛn go du. Bɔt mi, a no se na so dɛn go du. Nɔto bikɔs dɛn tɔk am min to se dɛn nɔ de du am. Bɔt ɔntil a de kam ya, una go de yɛri wi. Bikɔs a gɛt sɔmtin na mi mita fɔ yuz. Oke. Di ɔtɔriti, dɛn se dɛn go mount intensive monitoring and supervision mechanism fɔ ensure se da plan we dɛn dɔn put, nɔbɔdi na EDSA nɔ ple yuki-yuki wit am. If dɛn se tide na mi fɔ gɛt layt, a fɔ gɛt am. Wɛl, EDSA, di briz dɔn ridyus o, una nɔ go tɔn am ɔn naw? Ɛn? Nɔto pan bad o, bɔt di briz dɔn ridyus. Dɛn una tɔn di layt ɔn egen. Kadi Kaba se so so heat rash na pipul dɛn skin, which is true though. A lot of pipul de tɛl yu bɔt heat rash. Mɛn, nɔ aks mi ɔmɔs tɛm a de was fɔ di de. Yu de was dɔn. Bifo yu no it, yu bɔdi dɔn stiki bak. Yɛs. Lɛ Gɔd ɛp wi. A mek rayt naw, di kayn briz we de blo, i swit. I swit, i swit, i swit. Oke. So pipul dɛn de we de EDSA we kin ple yuki-yuki. We EDSA kin dɔn tɔk wetin fɔ du, pipul dɛn de we nɔ de fala di plan. Na dɛn sem pipul dɛn de kin go kɔnɛkt. O, nɔto dɛn. Dɛn we de tif layt, nɔto dɛn pipul dɛn de kin kɔnɛkt dɛn. O, a fil se. Oke. Sɔri. So dɛn go mount intensive monitoring. EDSA de mɔnitɔ pipul dɛn na strit we de tif layt. Dɛn de mɔnitɔ bak EDSA woka dɛn pan load shedding. Una gɛt di manpawa? Ɔ dis na fɔ jɔs rayt sek? Luk at aw dɛn de laf na kɔna. Dɛn se dis bɔy sabi wi. I ebul kech wi so. Exactly. Moreover, dɛn de ɛnkɔrej kɔstɔma dɛn fɔ ripɔt ɔl power outages experienced within the community by calling 672. Lɛ a kɔl dɛn, tɛl dɛn se layt dɔn go, we di briz bin de blo, bɔt di briz dɔn kam dɔŋ. If dɛn nɔ go tɔn di layt ɔn bak. 672, or you visit the nearest EDSA primary substation or the main office fɔ mek yu go le yu kɔmplen. Dɛn de tɛl ɔl dɛn valyu kɔstɔma dɛn fɔ dɛn kɔntinyu patient and understanding. Kudos to EDSA. Na so una fɔ de rayt. Una de tɛl wi bɔt wi patient ɛn wi ɔndastandin. Bɔt da wan una kin rayt se fɔ sustainable, bɛtɛ una dɔn chenj am. A gladi fɔ di pɔsin we rayt dis las wan. A gladi. Bɔt una se fɔ kɔl 672. Wet ba. Lɛ wi kɔl dɛn ba. Lɛ wi tɛl dɛn se layt dɔn go, bɔt di briz dɔn ridyus. If dɛn nɔ go tɔn am ɔn, we na wi tɔn tide. Nɔ so? Yɛ, wi nid fɔ kɔl dɛn. Lɛ wi kɔl dɛn, 672. Na in na di nɔmba. Yɛs, lɛ wi si. Di nɔmba de ring. Oke o. Gud mɔnin. Mɔnin, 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 mɔnin. Yɛ, aw yu de du, sa? A de kɔl frɔm Waterloo. Wi bin gɛt layt jɔs naw, bɔt a tink we di briz bin de blo, dɛn di layt go. Bɔt di briz dɔn ridyus. A nɔ no if wi de ɛkspɛkt fɔ lɛ di layt kam bak. Go kam bak, yɛs. Di layt go kam bak, ɛn? By God in pawa. Okay. Thank you very much. All right. Wi yɛri, ɛn? Di layt go kam bak by God in pawa. Oke, so di nɔmba wok o. Wi kɔl 672. EDSA ansa. Ɛn by God in pawa, di layt go kam bak. Dis nɔto bay EDSA in yon pawa. Dis nɔto bay Prɛsidɛnt Bio in yon pawa. Dis na by God in pawa. E! Wɛl, if na so i dɔn bi naw, misɛf, a lɛf mi kes to Gɔd. Sins na by God in pawa na in di layt go kam, misɛf lɛf mi yon kes to Gɔd. Yeah, but the number is working though. Dɛn ansa. Oke? So na dat fɔ EDSA. Lɛ wi muv ɔn. Oke. Emmanuel Bangura. Na by God in pawa o. A op se bifo wi de dɔn ya, Bay dis program, dis layt go kam. Oke. Hopefully, di layt go kam. Mɔ se di we di gay ansa, bɔt di gay se na bay Gɔd in pawa. Na bay Gɔd in pawa. So lɛ wi jɔs aksɛpt am da we de. Se bay Gɔd in pawa, di layt go kam. Yɛ, dɛn tray fɔ ansa. No, it's working. A bin dɔn kɔl am bifo do. Na nɔmba we a bin dɔn kɔl bifo. So, lɛ wi bigin pan dis waka. Lɛ wi bigin wit di seeking for answer to wi energy crisis we di gɔvmɛnt desperately want fɔ ansa ɛn sɔlv. Wi de bigin wit di delegation, the government of Sierra Leone, we di tim lid na bin di Ministry of Finance. Mɔ se a kɔl di gay lɛk se na supavaysɔ de chɛk ɔn di gay if di gay de aslip. In tu, una yɛri di kɔnvaseshɔn naw. Di tim lid na bin di Ministry of Finance. Dɛn bigin negotiation wit MCC na Washington DC fɔ di 494 million compact. Dɛn nɔ go du wi First Lady so. A biliv se di First Lady bin dɔn dans fɔ dis mɔni. I dɔn ivin fɔgɛt se i bin dans. Yu dɔn fɔgɛt? Nɔto di First Lady nɔmɔ bin dans o. Sɔm man we bin dans sɛf nɔ de insay dis administration. Sɔm man we bin dans fɔ di mɔni, dɛn nɔ de insay dis administration egen. Bɔt yɛs, na da mɔni de, da mɔni de trade, da mɔni de. Naw wi stil de tɔk bɔt so MCC. Dɛn se di investment focus go bi fɔ impruv di foundational infrastructure insay wi energy sector. Na in mek a ɔlwez dɔn de tɛl yu naw se I am in for the MCC. Mi, a de in fɔ am. Di criteria we surround am, wɛl, na de di issue de wit di MCC ɛn di gɔvmɛnt. Oke? Mi, a de in fɔ am. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. I go fokɔs fɔ impruv di foundational infrastructure na di energy sector, specifically targeting the transmission backbone, distribution and access network. I nɔ dɔn de o. Dɛn go mek effort fɔ deepen power sector reform fɔ enhance the financial sustainability of EDSA, AGTC, NEWRC. Di negotiating team we go, nɔto kalo-kalo pipul dɛn go, na high-ranking officials dɛn, lɛk di minista insɛf sɛf of finance, di attorney general. Attorney general? Wetin i go du de? Anyway, di attorney general, di minister of state, office of the vice president, okay, deputy minister of energy one, national coordinator of the Sierra Leone Compact Development Unit, ɛn ɔda senior man dɛn we na technical expert from various agencies. Dɛn se, wɛl, di wɔl dɛn de sho lɛk se the progress has been positive, ɛn dɛn nak kɔnfidɛns se tɛknikal nigoshieshɔn dɛn go kɔnklud am bay Frayde we de kam so. Tɛknikal nigoshieshɔn go kɔnklud bay Frayde we de kam. So dat na wan dɛligeshɔn we go. Na dɛn yu de si dɛn gɛt, di pikchɔ de de. Wɛl, na fyu ɔf dɛm yu de si. A tink Manti Tarawally sɛf de de. We, yɛs, dis pikchɔ, dis wan. Na dɛn yu de si so. Di Minister of Finance, yu gɛt Manti Tarawally, yu gɛt di Attorney General fa lɛft, dat na da ɔda pɔsin. A nɔ si in fes fayn. Yɛs. Na dɛn. Yu dɔn si dɛm, ɛ? Ɔrayt. Dat de na bin wan. A tɛl yu se di Chief Minister, ya, i go Turkey. Wetin i go du de? Oke. I go tray fɔ tɔk to Karpowership fɔ si aw wi go gɛt sɔm kayn of ɔndastandin pan dis dɛt biznɛs we dɛn dɔn de tɔn wi layt ɔf. Yɛs, Karpower dɛn, bɔt dɛn kin gɛt peshɛns o. Usay tru de? Way mek we gɔvmɛnt tek wi mɔni, we EDSA tek wi mɔni? A de tɔk am bak. Way dɛn nɔ de go pe? Lɛ gɔvmɛnt go fulɔp am. Dis wan we dɛn fasin fɔ de put di mɔni we dɛn kɔlɛkt insay dat consolidated fund, dat wan pɔt. Lɛ wi rɛdi nɔmɔ fɔ de gɛt di blakawt. Yɛs. Lɛ wi rɛdi fɔ de gɛt am. Wɛl, lɛ wi kɔmɔt yanda. Lɛ wi go na di Russian Federation. Lɛ yu no se di gɔvmɛnt de fɛn ansa fɔ di blakawt. Yɛs. Dɛn go te dɛn go na di Russian Federation ɔl fɔ go fɛn ɛnaji ansa. DW Africa, we na di German dɛn yon, lɛk aw yu gɛt BBC Africa, we na England dɛn yon, na so DW na German dɛn yon. Dɛn dɛn tɛl wi se Sierra Leone ɛn Russia de diskɔs cooperation in peaceful nuclear energy. Yɛs. Sierra Leone ɛn Russia, dɛn de pan tɔk rayt naw fɔ peaceful nuclear energy, including the possibility fɔ bil a nuclear power plant na West Africa. Usay Salone de? Nɔto West Africa? Oke. Di plan, dɛn bin anawns am yɛstade, Tyusde, na a news conference na Moscow, afta di Russian foreign minister mit wit di Sierra Leone foreign minister. Di Russian foreign minister se Moscow go reopen di embassy na Sierra Leone by the end of this year. I shɔk yu? Fɔ se wi de kam gɛt nuclear power plant. AAA dɔn jomp ɔlrɛdi se wi de kam gɛt am. Dɛn se na diskɔs dɛn de diskɔs. Diskɔshɔn nɔ min to se i gɛt fɔ apin. I said earlier, wi ɔl sabi the rift between the United States and the Russian Federation. Duya, mi a de beg. Whatever di gɔvmɛnt de du fɔ fɛn di ansa to the energy crisis, lɛ dɛn tek tɛm fɛn da ansa de. If na di nuclear power plant go kam gi wi layt we nɔ go gɛt ishu, o. Bɔt lɛ wi bi kiaful usay wi de strɛch wi an. Bikɔs as dis wan kɔmɔt, Amɛrika naw dɔn kam wit $412 million bak pan di sem layt biznɛs. Wi de Rɔshia de tɔk abawt nuke pan ɛnaji. Wetin di minista in se? Timothy Kabba, di fɔrin minista. Di Russian Federation go opin di ɛmbasi na Freetown dis ia afta 32 years. Kudos to you, sir. Wetin nɛks i se? The Russian Federation go support Sierra Leone energy ambition and food security drive. Wi de luk fɔwɔd. Biev yusɛf nɔ. Dis fon. Wi de luk fɔwɔd to preserving wi relationship, wi friendship wit ɔl di patna dɛn for the development of wi kɔntri. Yu yɛri aw in tɔk am? I jɔs se di Russian Federation go sɔpɔt Sierra Leone energy ambition and food security drive. I nɔ tɛl usɛf aw di, na DW Africa na dɛn kam tɔk se na nuclear o. I nɔ tɔk natin bɔt dat. I jɔs put am nɔmɔ, energy ambition. Energy ambition o. Dɛn in las sɛntɛns insay dis tweet we i tweet, i se, wi de luk fɔwɔd fɔ preserve wi friendship wit ɔl wi partners. America, China, Russia. Na in mek i se ɔl wi partners for the development of wi kɔntri. Yeah. Ɛn ɔl wi partners bak de luk to wi. Wi partners dɛn de luk to wi. Lɛ wi jɔs no wetin wi de pan. Na in mi de se. Lɛ wi jɔs bi kiaful. Wi want di layt. Misɛf sɛf want di layt. But we gotta be careful. We gotta be careful. Udat wi de sayn ɔp to ɛn wetin wi de sayn ɔp to. Tri pawa dɛn rayt naw: China, America, Russia. Na dɛn mi lɛk in wi English pipul, i de yɛri bɔt dɛn? Nɔ miks dɛn de o. In dɛn nɔ miks. Dɛn nɔ miks. Oke. Yu yɛri bɔt da wan de, ɛn? Na dan de dɛn gi wi yɛstade di shɔki of Russia Federation, ɛn wi de gɛt tɔk rayt naw pan nuclear plant fɔ energy. Naw wi yɛri da wan we di chif minista go na Dallas, Texas. Di US International Development Finance Corporation, yɛ, dɔn anawns up to 412 million United States dollar in financing and political risk insurance in support of the country's plans to address this blackout and expand its power system through renewable energy solution in the future. Bikɔs da kam pawa chip nɔ de ɛp. Nɔ de ɛp. Ɔnkul we se bay Gɔd in pawa di layt go kam, i nɔ kam yet o. Bɔt lɛ wi de go. Di Development Finance Corporation na DFC, ya? So yu go de yɛri a se DFC, na dɛn a min. DFC approved a new loan of up to 292 million to the Freetown-based Western Area Power Generation Project. A new wetin? A new loan. A new loan of up to 292 million United States dollars. Nɔto grant o. Wi dɔn go trɔs bak. Oke. Anyway, yɛstade, di nyu spika se di palimɛnterian dɛn, na dɛn na di most onmɔnga dɛn na di kɔntri. Di kɔntri insɛf sɛf, i de trɔs fɔs put dɔŋ. Oke. Lɛ wi de go. So if di nuclear de ɔnda, wi de trɔs so bay ɔnda. All in the name of fɔ gɛt dis layt nɔmɔ. We gotta be careful. Or else, dis na big, big, big prɔblɛm biznɛs. Yɛ? I go bi big, big, big prɔblɛm biznɛs. Oke. Lɛ wi de go, lɛ wi de brek am dɔŋ. 292 million for the Freetown-based Western Area Power Generation Project fɔ ɛp develop and upgrade the power plant infrastructure, promoting reliable access to power throughout Sierra Leone. Take note, 292. Okay? Let's go to the other one. DFC. Na di development, na United States International Development Finance Corporation. Development Finance Corporation, na in na DFC. Way a de se DFC so yu ɔndastand. DFC go also provide up to 120 million United States dollar in political risk insurance fɔ crowd in private investment. The financing package by 40 million United States dollar loan from ECOWAS Bank Investment and Development. Okay. Sierra Leone vision for a sustainable energy future is becoming a reality. Na so di DFC, dɛn Deputy Chief Executive Officer se, a nɔ go tɔk am. A total of 412 million United States dollar loan. Way i nɔ go tɔk am? Ɛn? Oke. I se DFC is proud to support the country's first large utility-scale independent power project and lay the foundation for reliable and affordable electricity na Sierra Leone. Una nɔ min da wɔd de. Reliable, affordable in Sierra Leone, electricity. Anyway, by God in pawa. By God in pawa, ya? That's usay egen. The Chief Minister of Sierra Leone se the government of Sierra Leone is committed to provide reliable, clean, affordable and sustainable energy solution fɔ sɔpɔt the national development effort. I se dɛn gladi fɔ du dis through innovative public and private sector program lɛk dis wan we dɔn go so fɔ go kɔlɛkt dis kayn mɔni. I se dɛn go provayd ɔl di requisite support fɔ mek dis tin apin. US Ambassador to Sierra Leone, Brian Hunt, i se di Western Area Power Generation Project, i poz fɔ bring revolution na Sierra Leone energy landscape, bring opportunity to communities dɛn across the nation. I se di impact go bi profound, go bi big. Fueling progress, i go push progress, prosperity and brighter future fɔ ɔl Salon pipul dɛn. The United States is proud fɔ sɔpɔt dis private sector initiative. MCC nɔto trɔs. 494 million United States dollar. Nɔto trɔs o, MCC. Dis wan we wi de tɔk bɔt so, na trɔs. So ɛni we we yu luk am, wi stil nid di MCC mɔni. Bɔt wet, ɔmɔs rili wi nid fɔ layt ɔp Salon? Ɛn? Wi sabi ɔmɔs wi truly nid fɔ layt ɔp Salon? Bikɔs wi dɔn go 412, dɛn 494. Gɔd mek dɛn apruv am bay Frayde. Oke, bay Gɔd in pawa, di layt dɔn kam. Yɛs, di man bin tɔk am, bay Gɔd in pawa, di layt dɔn kam. Lɛ wi si. Wisɛf go tray fɔ du am kwik wan jisnɔ. Bikɔs bay Gɔd in pawa, di layt dɔn kam. Bɔt di tin we fɔni usay mi de, wɛn layt kam, a gɛt 5 minit fɔ chenj ova. If nɔt, da layt de nɔ de kam insay mi os. Yɛs. A nid fɔ gɛt pɔsin fɔ du di chenj ova kwik. Bɔt wi go tray am ɛniwe. Yanda Russia dɛn de, de tɔk abawt nuclear. All in the name of fɔ lɛ wi gɛt layt. Ɛn wi nid am o. Wi nid da industrial kind of light we go bring faktri dɛn na dis kɔntri, we go mek dɛn mobayl fon dɛn, dɛn mobayl kɔmpni dɛn, dɛn go ridyus, bikɔs dɛn nɔ go tɛl wi se ovahɛd ɔlwez. Na fyuɛl dɛn gɛt fɔ bay. Na ya na Salon. Na so tins de apin o. Ɛn? Mek Gɔd ɛp wi. Gɔvmɛnt de sach fɔ an ansa. We do have energy crisis. You can't deny that. Gɔvmɛnt de sprɛd in wings ɔl ova bikɔs dɛn want an ansa. Bɔt mi, Triple A, de se di gɔvmɛnt fɔ bi kiaful, bikɔs sɔmtɛm we yu de in dɛspreshɔn, yu go du tin we at the end of the day yu go rigrɛt am. Op se dɛn tek dɛn tɛm, du am wɛl, so dat wi go gɛt reliable and sustainable electricity. Usfrɛnd, wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yɛ, thanks a lot, Triple A. Thanks fɔ tɔk wi tru. And thanks fɔ update wi regarding whatever di gɔvmɛnt de tray fɔ navigate wi ɔ fɛn wi insay dis stɔm we wi de ɛkspiriɛns of di stɔm we wi nɔ de ebul go bifo, di stɔm we infleshɔn de distɔb, di stɔm we divɛlɔpmɛnt de kam, bɔt i nɔ de go fɔ lɛ i bikɔm sɔstenebul, fɔ se i go te. So wi de stil de batul di we. Di kɔv dɛn de go, bɔt wi nɔ no wich we, di dayrɛkshɔn ɔf wetin gɛt fɔ kam bak, us rut we i go tek fɔ lɛ i go ɛnta. Bikɔs dɛn dɔn go in difrɛn ways fɔ tray gɛt sɔstenebul ɛnaji, we na ilɛktrisiti, we na wan ɔf di men bakbon ɔf ɛni divɛlɔpmɛnt kɔntri, we se wi kɔntri we want fɔ divɛlɔp, in ɔda wɔds, we want fɔ tray fɔ grap tinap na in fut. Wi ɔl dɔn de kɔntribyut na ya, ɛvri panɛlist, ɛn mostli na wan ɔf yu men erias, da wan de we yu mɔs gi at least a snippet in the week or twice or thrice for the electricity. But coming to the challenges that wi dɔn de fes and looking at the, in other words, di patan dɛn ɔ di stayl we dɛn dɔn tek, we dɛn se stratɛji fɔ lɛ dɛn go tray bring layt kam, bɔt dɛn nɔ de finish am fɔ lɛ i go mɔltiplay fɔ bi yusful. Ɔl dɛn tin ya nɔ de progrɛs, bɔt naw wi yon pɔlisi, a min, wi yon plan, we dɛn want fɔ sɔksid wit wetin dɛn de se dɛn de sɔksid towards dɛn plɛj, na frɔm donɔ ɛn prayvet sɛktɔ. Wi de si dɛn de mek difrɛn muvs, bɔt di wan we bifo dɔn kɔmɔt, wi nɔ se if na bikɔs ɔf pɔlitikal gens ɛn pɔlitikal lɔs. Wɛl, wi nɔ de si na gens we bifo dɔn gɛt pɔlitikal gens ɔf di vot, fɔ se di gɔvmɛnt win. Bɔt di prɔblɛm naw wit di awtkɔm ɔf am, i bikɔm a political loss in terms of di rileshɔnship we dɛn gɛt wit ɔda kɔntri lɛk Amɛrika ɛn ɔda kɔntri dɛn we de ɛp dɛn fɔ push. Fɔ tray kam dayrɛktli to di ishu fɔ di ilɛktrisiti dayrɛktli, wetin dɛn dɔn du fɔ dis US International Development Financial Corporation. Na sɔntin jɔs de dawt mi in am in some way. Wetin de dawt mi ya bɔt dis patikyula program we dɛn de rɔn, a de si dis program bin dɔn de we a lɛta kɔmɔt frɔm di vɛri DFC, we na di Development Finance Corporation, bikɔs dɛn nɔ kin put di I we dɛn de put dɛn yon. Bɔt na di 14th of July, which was 2 years ago, we dɛn bin dɔn se dɛn de gi 217 million. So di kwɛstyɔn ya is dat 217 million we dɛn de gi bak as a debt, ɛn na fɔ faynans a nyu 83 megawatt pawa. In other words, dɛn de gi lɛk a prayvet kɔmpni, dɛn kam, dɛn put dis pawa, dɛn tray go akɔdin to di West African Power Generation, we na plan we dɛn bin dɔn gɛt. Ɛn wi bin gɛt ivin spɔnsɔ dɛn we na Milel Energy, wi bin gɛt ɔda spɔnsɔ we na TCG Power. Dis na dɛn bin de as di home base spɔnsɔ, dɛn dis mɔni bin fɔ dɔn kam. So a nɔ no if da mɔni dɛn bin dɔn disburse am as a lon, dɛn de wok, dɛn bin dɔn wok ɔn am bikɔs dɛn na projɛkt dɛn bin dɔn rɔn. Dɛn dis 412 na a nyu sɛt ɔf mɔni bak we de kam fɔ di sem duplicated West African Power Generation Project. So the area here is that because, as wi de se ɔlwez, di transparency we nɔ de de in tɛm ɔf wetin de kam to di gɔvmɛnt, ɛn wi nɔ de pɔynt a finga to di spika, ɔ a nɔ ivin want fɔ kɔl nem to di spika, but this was one of the issues we di spika bin mɛnshɔn during in sixth palimɛnt we opin. A nɔ go se na da wan de ignite ɛnitin to du wit in kɔmɔt wan ɔ dɛn want fɔ tɔn agens am, bikɔs i was against the idea se di ɛgzɛkyutiv bɔdi, we na di ministas ɛn di ɛgzɛkyutiv, lɛk da David Sengeh go so, ɛn di ɔda minista ɔf faynans, bikɔs na dia sit de, wit ɔda fyu pipul lɛk di dɛpyuti ɔ so, dat dɛn de kam da mɔni de, dɛn tro konani to di ɛgzɛkyutiv, dɛn di ɛgzɛkyutiv naw, na in de disburse am. Ɛn wi dɔn yɛri dat, bikɔs mɛni tɛm we wi kin aks dɛn kwɛstyɔn de, Sengeh, dɛn aks am se, da mɔni de, na to di prɛsidɛnt i de go. Yu aks di minista ɔf yut bɔt mɔni we kam, o, na to di prɛsidɛnt i de go. Bɔt yu de si di aydia of finances coming through the executive door, ɛn dɛn yu de si di parliamentary legislative body de de ɔnda, de tray fɔ gɛt dɛn yon we, ɛn dɛn yu de gɛt, of course, di judiciary, i jɔs kin sidɔm ɛn wach ɛn jɔs gɛt di faynal bit of whatever di gem de ple. Udat dɔn it ɔ udat dɛn gɔn kɔmɔt, udat dɔn, dɛn gɛt fɔ mek commission of inquiry. But all this is the pattern of dɛn yon segregation frɔm dɛn lɔ de, we dɛn nɔ de tek pat, dɛn de sidɔm de luk, ɛn dɛn na pat ɔf di bɔdi ɔf di gɔvmɛnt. So dat Attorney General, natin nɔ de se, i nɔ de tray fɔ se, wɛl, lɛ wi put tin dɛn in ples we dɛn tin ya nɔ go kam egen. Ɔ di spika de se, lɛ wi put dis in ples, bɔt if di ɔda pat nɔ de gri. So these are the areas. So, bɔt da mɔni de we de kam, wi de aks if na duplicated ɔ na repeated ɔ na continuation. So these are the questions we de aks towards di sem ɛnaji, we na di sem grup, na dɛn dɔn gi dis mɔni 2021, sayn fɔ am, dɛn gi most of am, I'm sure, a nɔ no if dɛn dɔn disburse am or not, ɔ di program nɔ de go. Then, coming now to the other aspect of it, there is something we na di kach we dɛn put de. Dɛn put di kach we na di financial, na tin dɛn kɔl am political risk insurance. Bɔt da political risk insurance, di kwɛstyɔn egen, one of the question here is, most of the time we yu de gɛt a political risk insurance, it is quite good fɔ kɔntri dɛn ɔ yu investors dɛn we want fɔ go invɛst. Bɔt dis na tin we dɛn go dɔn tɛl yu se, dis na fɔ protɛkt una di investors in case any possible loss, it can be either because of political prɔblɛm, una fɛt, ɔ dɛn seize your asset by the government, or you political violence, or state-owned corporate partners, dɛn kin se, wɛl, lɛ wi tek una pati dɛn. But the point here is that the reason why yu de insure the political risk. And the political risk, i go wit a credit only towards di wan we de kam invɛst. But even the credit, it depends on wetin i de kam invɛst. Bikɔs if 120 million de go to political risk insurance, ɛn dɛn wi de gɛt am almost more, it's more than one third of the amount we de go. So yu de tray fɔ se there might be a high risk we di pipul dɛn dɔn se, wɛl, bifo wi go, na di risk dis of the insurance. Jɔs lɛk Lloyds Bank we bin go to da agrimɛnt ɔf risk insurance fɔ lɛ dɛn go opin da Octopus Energy we dɛn want fɔ go opin na Bonthe bay Idris Elba. So these are risk we yu gɛt fɔ put. So, bɔt yu no, wi de se there is a risk. Wetin na di risk? Wetin di gɔvmɛnt dɔn si, we dɛn de se, wɛl, una we gɛt fɔ kam, ɔ wetin di invɛstɔ dɛn bak dɔn si, se, wɛl, in kes wi kam, dis apin, na una mɔni fɔ dɔn de asayд fɔ ol dis. So wi de lɛn una da mɔni de bak. But it's all part of the loan. And remember, GDP is a ratio towards the debt. Ɛn di debt ratio ɛn wetin GDP de go, ɛn wit ɔda bits ɔf wetin di ikɔnɔmi de wok naw, dis de du, di prays ɔf dis, ɛn wetin di gɔvmɛnt de arenj, dɛn wan ɔl de riflɛkt ɔn una yon tayp ɔf infleshɔn we una de se una de kɔt dɔŋ di infleshɔn. Bikɔs wans those debts una de gɛt amawnt una de put fɔ se, wɛda dɛn bi sɔft wan o, wɛda dɛn bi dis patan o, bɔt una de put a budget towards paying those. Ɛn wɛn yu default, i de ɔlwez tɛl ɔn yu. So these are the things we wi nɔ de no, which type of mathematics or economics we dɛn de wok in these areas of risk management and how the mathematics of the first mɔni we dɔn kam trade regarding the same project we na 83 megawatts, and now dɛn de gɛt about twice of it as a debt again, bɔt wi nɔ no if na continuation ɔ da projɛkt nɔ bin dɔn kɔmplit, na nyu wan dɛn de du. But it's a matter of wetin dɛn fɔ tray du. It's a matter of the infrastructure and scientific brains, nɔto jɔs fɔ go tray tek dis. Una gɛt fɔ se, wɛl, if na layt wi want fɔ du, naw wi dɔn plan, wi no se udat sabi bɔt layt, wi dɔn kɔst ɔf dis, kɔst ɔf dis, wi de sho di timeline, na dis una gɛt fɔ du, nɔto jɔs inshɔrans. If una nɔ kɔmplit dis projɛkt fɔ lɛ di pawa ɔf dis patikyula amawnt we wi want, bikɔs una gɛt fɔ no ɔmɔs amawnt ɔf layt we una pipul dɛn de yuz. Una gɛt fɔ no di amawnt ɔf tins dɛn we di sakyuleshɔn gɛt fɔ ol. If una nɔ de chɛk dɛn sakyuleshɔn ya nɔmɔ, if na we mɔni kam, dɛn go mek, lɛ wi mek af wan we de kɔmɔt frɔm Abacha Street te i go dɔŋ na Cline Town, wɛl, lɛ wi put ɔda layn we de kɔmɔt bitwin King Tom, i go na di wɛst. So yu nɔ de no if dɛn wan ɔl synchronize, if di sayz ɔf di ilɛktrisiti kebul dɛn na di sem, ɔ na di procurement una de bay dɛn frɔm difrɛn ples. If dɛn go bay midiɔm sayz, dɛn yu gɛt an extra large power force we de kam. Dɛn yu de gɛt di hydro, dɛn yu de gɛt di CLSG. Usay dɛn pawa ya gɛt fɔ krɔs? They are still not having that scientific area we dɛn go sidɔm, dɛn luk simpul solutions ɛn fala dɛn so dat dɛn go ebul fɔ structure dis ilɛktrisiti based on the little amount we gɛt fɔ kam. But here is an area we dɛn want fɔ se, wɛl, wi nɔ de go wit di mɛdisin we una dɔn prescribe fɔ wi. If wi de ɛkspɛkt se fɔ gɛt di MCC, na dis lɔ wi go fala. Wi nɔ go far ahead fɔ nɔ go on this rampage fɔ gɛt mɔni ɔ fɛn solutions. Naw wi de fɛn di Russians. Wetin di Russians dɛn de du? Dɛn de tray fɔ bring nuclear power, ɛn nuclear power, i gɛt advantage ɛn i gɛt sɔm amawnt ɔf disadvantage, ɛn i nɔ de project too much of that energy we i de supply wit ɔda ɛnaji, bikɔs i gɛt radioactive waste, ɛn those waste yu gɛt fɔ secure dɛn, except if na advanced plant we dɛn want fɔ mek. Bɔt wi no se sɔm ɔf dɛn plant dɛn we Russia de du, na flot dɛn de flot dɛn na di si. Ɛn floating them in the sea, yu nɔ de no wetin dɛn gɛt fɔ du. Yu de gɛt di navies dɛn we de muv. Yu gɛt di US relationship we wi de gɛt. Yu gɛt wetin dɛn de kɔl di BRICS. Di BRICS dɛn we na dɛn big kɔntri naw want fɔ se wi nɔ want fɔ tek dɔla egen. So these are the things we yu nid fɔ ɔndastand, we yu de go fɔ go jɔyn. Jɔs lɛk we dɛn de du da dɔbul dɔch. Dɛn pikin dɛn de ple da dɔbul dɔch na di gem. We dɛn de ple, dɛn de swing di kebul, swing am. Yu we na di bɛst wan, yu jɔs de kam jɔmp in fɔ go alɔng wit da ridim de. So, bɔt if yu nɔ de jɔmp, yu either go kech yu fut, dɛn tɔn yu, yu fɔdɔm. So these are the rhythm of geopolitics and aw yu gɛt fɔ fɛn divɛlɔpmɛnt. Yu de luk at di eria dɛn we yu dɔn gɛt those opportunity windows we dɔn kam, yu neglɛkt dɛn. Dɛn we wan naw we dɔn kam di momɛnt, yu go on the rampage wit ɔda political idea. Di prescribe we dɛn prescribe fɔ yu se dis rut na in yu go fɛn, we dɛn go gi yu fri mɔni we yu nɔ go pe fɔ. Yu se, "Wɛl, nɔ, mi, da mɛdisin de tu bɔku fɔ mi, so a go go ɔda rut." But it's a matter of political risk, ɛn wi dɔn gɛt di political signals. Bɔt di political signals we wi dɔn gɛt frɔm di gɔvmɛnt na di economic constraint. Bɔt di political progress, na in wi de wet fɔ, wi go si. Thank you so much, ɛn wi op se ɛnitin we dɛn du, dɛn go du am fɔ lɛ i go bɛtɛ di kɔntri. Thank you so much, sir. Thank you very much, Us Friend. You're most welcome. Yes, sir. Kadi Kaba, thank you for the stars. Wɛl, yu jɔs de jɔyn wi, wɛlkɔm on board. Gɔvmɛnt de sik fɔ fɛn di ansa to di energy crisis, ɛn dan de mek ɛn de sprɛd di wings fɔ luk fɔ ɛni say we wi go ebul gɛt an ansa to di crisis. Wɛlkɔm on board, Alpha. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, thanks for having me. I hope I sound audibly, sir. Yeah, carry on. All right. First of all, fɔ a kɔntri fɔ gɛt a fund for political risk, I think it speaks a volume as far as me I'm concerned. Yeah. Dat tɛl yu wi gɛt political instability na wi kɔntri, ɛn dɛn gɛt fɔ put dɛn kayn mɔni dɛn de fɔ ebul fɔ ɛnkɔrej donors fɔ ensure se di mɔni we dɛn de put, i nɔ jɔs go in vain, bɔt ivin if sɔntin apin, dɛn go gɛt a we we dɛn go ebul fɔ incur da mɔni de. So I think for me, the government, of course, gɛt dɛnsɛf fɔ ansa a lot of questions why Sierra Leone at this point, wi de gɛt political instability. Bikɔs, lɛk a se, if di kɔntri bin stebul, wi nɔ gɛt ɛnitin, a nɔ tink se wi nid ɛni di donor or whatever go put mɔni fɔ political risk. Yeah. And I think again, ivin if sɔmbɔdi want fɔ agyu am awt se dɛn de put political risk mɔni na ɔda kɔntri, I think wi nɔ bin dɔn rich da lɛvul de yet. Salone bin dɔn pas da lɛvul de we wi de yɛri se dɛn put mɔni dɔŋ fɔ political risk fɔ investors dɛn. Yeah, I think i nɔ nɔto a good signal for the country at all. Whether pipul want fɔ justify or argue on that, I think as far as me I'm concerned, it's not a good signal. In your submission, sir, yu mek very good question. Ɔmɔs wi nid fɔ ensure se dɛn ebul fɔ sɔt awt dis layt issue na di kɔntri. It is but very sad that ɔl wi sɔpɔt ɔ NPA wokas dɛn, Laputant NPA wokas dɛn we wi gɛt, ɛkskyuz mi, dɛn nɔ ebul fɔ tɛl wi wetin wi nid ɔ ɔmɔs mɔni wi nid fɔ ensure se wi ebul fɔ sɛtul dis wi layt biznɛs. At least at this point, wi fɔ ebul fɔ ensure se, at this point, fɔ ebul fɔ ensure se, as a country, wi fɔ ebul fɔ gɛt a total budget at which gɔvmɛnt go ebul fɔ wok ɔn se, oke, if wi gɛt dis amount of money, i kin sɔlv wi layt sistɛm na wi kɔntri. Dat na wan. Nɔmba tu, wi fɔ ebul fɔ gɛt di expertise dɛn we go ebul fɔ tɛl yu se, na dis kayn ɔf matirial dɛn wi want fɔ yuz fɔ ensure se wi sɔlv wi layt prɔblɛm. Apat frɔm da wan de, wi gɛt Bumbun na Phase 2. A biliv se if dis gɔvmɛnt bin want soba layt sistɛm na wi kɔntri, dɛn fɔ dɔn ebul fɔ gi wi a total budget ɔf wetin go entail wi Bumbun na Phase 2, so that at the end of the day, wi kin ebul fɔ sɔlv wi layt prɔblɛm. Bɔt wɛn yu luk at wetin de go ɔn, back and front, back and front, a tink se na jɔs ripit, ɛkskyuz mi, na jɔs repeated mɔni, mɔni biznɛs. Ɛn wɛn yu luk, na wi foreign debt, na in de kɔntinyu fɔ go ɔp as a nation. Ɛn wɛda dis gɔvmɛnt kɔmɔt ɔ dis political party kɔmɔt, da dɛbt de nɔ de kɔmɔt o, wi stil de de wit am. Ɛn na Salone dɛbt da wan de. So a tink se fɔ mi, the government has a lot fɔ du. Ivin if dɛn dɔn tek dis mɔni, dɛn fɔ ebul fɔ ensure se dɛn put am into a good use for the nation. Apart from that, a tink na increasing wi foreign debt. Ɛn dat na mi yon fɔ tide, sa. Thank you very much, Alpha. You're always welcome. Yeah. Wi want layt. At what cost? Wi nid am, bɔt aw fa kin wi go fɔ gɛt dis layt? Di trɔst na o, if na grant na o. Wɛlkɔm, Omar. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Mr. Kemsa, a kin tɔk las. Oke, pafɛkt. No prɔblɛm. Yeah, ɔrayt, sa. Ɔrayt. Wi de tɔk bɔt ɛnaji, ilɛktrisiti. Na in wi de tɔk bɔt if yu jɔs de jɔyn wi. How far can we go fɔ mek wi gɛt di ansa? to dis? Aw fa? Wɛlkɔm on board, Tony. Wetin yu gɛt fɔ wi on dis wan? Yu se, how far can we go? Yɛs. Lɔ go bum na. Na de di ansa de. Yu ɔndastand? The thing is, Abraham, you know, sometimes a wan ol yu yanda fɔs bikɔs a ivin yɛri we Alpha tɔk bɔt Bumbuna. Di las intavyu we di chif minista gɛt, i se sɔntin apin na Bumbuna we mek dis administreshɔn nɔ ebul fɔ kɔntinyu. I think I should look for that. A gɛt am, bɔt a nɔ no. Wɛl, basically, a tink dɛn bin de se na krak. A tink dɛn bin de se i krak bikɔs dɛn rɔsh fɔ put am ɔn, fɔ provayd layt. So i kriet sɔm big krak. Lɛ mi fɛn dat ɔdio. Kɔntinyu. As a gɛt di ɔdio, a go kam wit am on that particular aspect we yu tɔk bɔt Bumbuna. Kɔntinyu. Sorry about that. Yeah, Abraham, even if wi gɛt Bumbuna, yu ɔndastand, wi Bumbuna, lɔ se there is a major issue with Bumbuna, wherein wi nɔ ebul fɔ fiks Bumbuna, yu ɔndastand? A tink se even having the Karpowership, if yu luk di amawnt we wi dɔn spɛn, di wan we dɛn anawns se wi owe dɛn, yu ɔndastand, we ɛvribɔdi de shawt, "O, wi owe 50 sɔmtin miliɔn," ɔ aw mɛni amawnt we wi owe dɛn. If yu put da mɔni de, yu amawnt da total de fɔ we Karpowership dɔn de Salon for the past 5 years, Abraham. Yu ɔndastand? Tek da figɔ de, Abraham. If na lon sɛf wi go tek, wi se wi de kam rɔn wi yon layt pawa sistɛm na Sierra Leone. Yu ɔndastand? A nɔ fil se i go amawnt to da mɔni de bikɔs rimɛmba, wi nɔto krɛdit Karpowership, we a min, dɛn de krɛdit fɔ lɔng tɛm o. If una nɔ mit una ɔbligeshɔn, dɛn de shɔt am ɔf, jɔs lɛk we wi si. So basically, wetin a de tray fɔ se is, imajin if gɔvmɛnt kin ebul tink outside the box ɛn tek mɔni sɔmwɛ, ɔ lɛk we dɛn de fɛt fɔ gɛt dis MCC mɔni, ɔ mɔni we dɛn want fɔ gɛt fɔ put into pawa. Wi gɛt SOBA. Yu go Japan, yu go tɔk wit JICA, ɔ yu gɛt ɔda sɔplaya, ivin China, we wi de du biznɛs wit. Tɛl dɛn se wi want overhaul wi ilɛktrikal sistɛm. Ɛn wi want fɔ put am na Duncan Town ɔ wherever say we dɛn want fɔ gɛt di sem, bil ɔn di sem infrastructures we wi gɛt. It's like a Falcon Bridge. That, hello, you hear me? Hello, Abraham? Yeah. So if yu gɛt dɛn, wi ɔlrɛdi gɛt an established infrastructure. Dɛn kɔntri we wi de, ɔda say we ɔda pipul dɛn de liv, yu si, yu ɔndastand? Now it takes 360 degree thinking. This is common sense. There is no way you can get a system, you can get your economy going when di tin we dɛn de tɔn, we na di propeller, we na di wil, we na dis. Because for me, light is like the wheel. It's like the wheel of any vehicle or anything we de propel am. Sɔri, lɛ a ol yu ya. A dɔn fɛn di ɔdio. Lɛ a jɔs ol yu de. Lɛ wi yɛri di chif minista ɔn Bumbuna, bikɔs a si wi de tɔk bɔt Bumbuna. Lɛ wi jɔs yɛri wetin i se ɔn dis Bumbuna ishu. Dis na wetin di chif minista se. It's okay. What we see is the ship that's out there. It need not be there. We don't want it there. But our situation today is that it's there. The situation is we're all born hearing about Bumbuna, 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 and because of, yeah, I'm gonna say this, and people are going to say, "Oh, na excuse," but it's just the fact that there was an agreement that was signed before we came by the APC that has been stuck and kept us in the place with Bumbuna that we can't proceed with it. It's a fact. A nɔ de put blem pan APC. Bɔt yɛs, na APC sayn di bad agrimɛnt ɔn Bumbuna. I can't say it. That means now, o, na pɔlitiks yu de ple. It's a fact. Many governments have been there. APC was there for 27 years. SLPP came for 10 years. APC came for 10 years. They didn't finish the Bumbuna. It's a fact. We, as a government, this government, we have expanded the number of megawatts that's available. That's a fact. Oke. Lɛ wi lɛf am de. So wi dɔn yɛri wetin di chif minista se about signing a bad deal. Kɔntinyu, sa, pan Bumbuna. So wetin, oke, which wi bin ebul fɔ elaborate wetin na bin di tin we dɛn se. So, lɛk mi de se, if wi tek ɔl da amawnt ɔf mɔni dɛn we gɔvmɛnt dɔn spɛn, yu ɔndastand? Yu no, it's sad bikɔs yu no se dis na di lifeblood. Dis na sɔntin we yu no se cut across the board. Ɔl di most dɛn kɔmpani dɛn we wi gɛt so, ivin gɔvmɛnt parastatals, ivin di SME, di small and medium enterprise dɛn we wi gɛt, dɛn ɔl rely on light. Dɛn ɔl nid pawa. There's no way, ivin da man we de wɛld, we na wɛlda, we de du welding, we de whatever biznɛs, yu ɔndastand? Dɛn ɔl na layt dɛn nid. So imajin we yu provayd layt, yu ɔndastand? So mi, a fil se jɔs lɛk we yu de se, frɔm di inception, na in wi dɔn mis ɛnaji na da kɔntri de. Yu ɔndastand? Frɔm Pa Kabbah in tɛm, ɛn EBK kam, te to naw, a tink se no gɔvmɛnt nɔ ɛva prioritize. Yu ɔndastand? Oke, wi si di fɔs stɛp we EBK kam. Yu ɔndastand? Da fɔs 2, 3 mɔnt, yu ɔndastand, wi gɛt layt na Freetown. A tink se da sem synergy de, yu ɔndastand, na in wi want fɔ si in pawa. Lɛ wi se, oke, wi nɔ gɛt di mɔni, bɔt wi alaw lɛ China Railway 7 Group kam put tol get we 15% ɔf di rod nɔ kɔmplit yet, dɛn bigin kɔlɛkt mɔni na wi ed. So which means is na wi fat dɛn de tek fray wi. Di mɔni we dɛn de jɛnaret, na in dɛn jɔs de tek fɔ bay matirial we dɛn de yuz, bikɔs di rod, dɛn nɔ wok di rod dat fast we we yu go se there's nothing extraordinary. There was an rod we bin de de. Na di sem ol rod we bin de, na in dɛn wok ɔn. Dɛn jɔs du sɔm expansion ɔ du sɔm creation we wi fɔ dɔn ebul fɔ ɔndatek as a gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt fɔ dɔn ebul fɔ ɔndatek da projɛkt de. Dan dɛn go bring China Railway 7 Group, we te to tide, wi nɔ no ɔmɔs dɛn dɔn jɛnaret, ɔmɔs dɛn dɔn dis, instead dɛn dɔn inkris tol get. So sɔtin tins dɛn we wi de sɔfa na da kɔntri de we yu de blem di lida dɛn bikɔs they can't think just outside the box. Ɛn dɛn nɔ se mi bi prɛsidɛnt ɔ mi kam. Yu ɔndastand? Sɔm ɔf dɛn tins dɛn de, ivin we a no se they are bad deals we kɔmɔt, a de kam ɛn renegotiate. Wi si in di mining sector, we di gɔvmɛnt kam, we dɛn no se, oke, o, sɔm maynin lɔs dɛn de, we na bin bad lɔs dɛn we dɛn bin dɔn tek, we dɛn bin dɔn du, dɛn renegotiate. In fact, dɛn stɔp ɔl di maynin kɔmpaniz. Dɛn stɔp dɛn. We dɛn bring sɔm man gɛt fɔ kɛr di gɔvmɛnt go kɔt ɛn dis ɛn dat. So if yu no se gɔvmɛnt na continuity, if yu no se di predecessor ɔ sɔmbɔdi we bin de de mek a rɔng, lɛk we dɛn bin kam, we dɛn se karpowership negotiation with the previous government was too expensive, this and that, dɛn went ahead, dɛn negotiate, dɛn bring di prays dɔŋ. Well, there's nothing wrong. It's the continuity. That's not the thing. It's the same Sierra Leone. Everybody want the best. Di tin we mek everybody is just frustrated. Everybody is just concerned. It's just like, nɔto fɔ se na dɛn, di inception, na dɛn bin dɔn de handle dis. That's because you can't keep doing the same thing over and over and expect a different result. A tink dat na in ɛvribɔdi dɔn taya bɔt. Bikɔs instead of let us find a one everlasting approach, everlasting sustainable way fɔ sɔlv layt, wi stil de ple blem gem. Wi stil de blem. Dɛn wan go kɔmɔt tumara, APC kam. Yu go aks APC di sem kwɛstyɔn. Dɛn go bigin de rifa yu se, SLPP na dɛn. This is what we would just want for. Sɔmbɔdi go se, oke, yɛs, dɛn gɛt rayt fɔ mek. But let us fix the problem. Obama, we i kam, i mit risɛshɔn bad we durin Bush in tɛm. I fɛt fɔ kɔrɛkt di sityueshɔn. I stil de re-echo ɛn rimaynd pipul dɛn se, when I came, unemployment was at this percent, and today, unemployment is at this percent. So we've made significant growth. Dat na dat de wi want fɔ si. We yu de benchmark, we yu de tɔk bɔt satin tins dɛn, divɛlɔpmɛnt na da kɔntri de, wi nɔ want lɛ yu de tɛl pipul dɛn go bak to istri. Se, o, na dis ɛn everlasting solution. Nɔto yɛstade SLPP kam na pawa. SLPP have been there for over, almost 6 years now, or 6 years, or more than 5 years. From inception, una kam, una mit karpowership na wata. Una fɔ dɔn ebul fɔ rivyu, una fɔ dɔn ebul fɔ no se dis tin nɔ sustainable. Na wan famili ɔ wan kɔmpani na una de put mɔni na in pɔkit. Why can't we not go and get a loan probably from the Chinese or from whoever, lɛk aw dɛn go want fɔ go tek lon fɔ, lɛk aw dɛn we ya kam we dɛn rɔn ɛyapɔt. You can still do the same thing with any other established company because yu no se power is key. Na in na di propeller of any economy na ɛni kɔntri. Yu si we layt go na, even when there is a blizzard, when there is an emergency, when there is this, yu si di pipul dɛn de wok 24 awas fɔ mek shɔ se layt kam. Yu de si dɛn ɔl nayt. Dɛn go tɛl una se di pawa dɔn go dɔŋ, bɔt yu si dɛn de wok. In wi kes, yu no, there is no urgency. There is no urgency. Ɛnitin we na national amenity, sɔmtin dɛn we yu no se these are the things dɛn if yu provayd am, bɔku bɔku pipul dɛn go gɛt wok bikɔs dɛn go ebul fɔ create jobs on their own. Sɔm man de wan du certain biznɛs na da kɔntri de, i kam wan jɛnaretɔ fɔ operate am bikɔs it can't be sustainable. Yu dɔn go tek lon na bank, probably yu dɔn tek lon na Salon de, yu de rɔn yu biznɛs. Dɛn in the inception of your business we yu stat ɔ commencing at the development stage or introductive stage, yu dɔn bigin, yu overheads dɔn ɔlmos hit di ruf. Aw yu go ebul fɔ pe? Aw yu go ebul fɔ generate ɛn mek prɔfit ɛn savis yu lon ɔ fɔ pe di pipul ɔ yu pe yu wokman dɛm? So definitely there is no way. So when it comes to do business in that country, these are the challenges dɛn we pipul dɛn de fes, bikɔs aw yu kin rɔn a biznɛs we yu de go rɔn, yu gɛt fɔ rely on pɛtrol. Yu si, yusɛf tɔk am dɛn dez ya. Scarcity of petrol. A si wan vidio we dɛn sho na Bo we pipul dɛn de to layn fɔ fiul. These are all challenges of your business. So imajin yu gɛt a biznɛs we yu de rɔn, yu gɛt fɔ prodyus certain tin dɛm we yu dɔn gi pipul dɛn taymayn se, e, a go print una T-shirt, a go print una dis, a go print una whatever we dɛn nid against so so days. Ɛn dɛn layt nɔ de. Wetin yu gɛt fɔ go du? Na pɛtrol yu gɛt fɔ go bay. Assuming se yu nɔ ebul gɛt di pɛtrol, yu gɛt fɔ go bay jɛbo. So ɔl dis challenges, a fil se we dɛn kam, di nɔmba wan priority, lɛk we dɛn fokɔs on skul biznɛs, ɛdyukeshɔn, ɛdyukeshɔn, ɛdyukeshɔn. Yu ɔndastand? Pikin nɔ go go, yu wan gi fri ɛdyukeshɔn we di os nɔ gɛt layt fɔ stɔdi. Sɔm of wi fes challenges we de kam ɔp. Oke, yɛs, wi manej, wi stɔdi wit lamp, wi stɔdi wit kandul, wi stɔdi wit dis. Ɛn naw, do you understand? But how can you get a system in place where you get an educational system, ɛn we de tɔk abawt technology and everything? For instance, lɛ a jɔs gɛt yu maynd bak. Di First Lady in sista, di fɔma First Lady, Sir Nyamai Koroma in sista, Freda Koroma, opin a foundation called Playhouse Foundation. Playhouse Foundation wɛnt na Kono. Di kɔmpni we a bin de wok fɔ, wi gi $10,000 fɔ ɛp da uman de projɛkt. Da uman de go na da skul we de na Kono, bɔt tri skul dɛm. Wan na Yengema, bɔt tri insay Koidu Tɔŋ, di fimel skul na Koidu Tɔŋ. I provayd lab, kɔmpyuta lab dɛm, kɔmpyuta lab dɛm we pikin dɛm fɔ ebul fɔ lan kɔmpyuta ivin bifo dɛn go kɔlɛj or this and that. Yu no wetin kil da drim de? Ivin we di uman gi jɛnaretɔ, di lab dɛn nɔ bikɔm functional bikɔs layt nɔ de de na Kono dɛn tɛm dɛn de. Dɛn di jɛnaretɔ, usay dɛn go de put mɔni ɔl di tɛm, put fiul fɔ wetin dɛn kɔl wear and tear of the generator and everything? Na so da tin de kɔlaps. It was a very good initiative. Providing, gɛt a lab. Na ɔlmos ɔf abawt fayv fimel skul dɛm na Koidu Tɔŋ. Ɛnibɔdi we na Kono kin fɛn awt. During Ernest Bai Koroma, dɛn kɔl di foundation Playhouse Foundation. Yu ɔndastand? Wetin kil am? Na bikɔs layt nɔ de. So many of those projects dɛm, di tin dɛn we de na da kɔntri, we na biznɛs dɛm. Fɔ ɛgzampul, a wok Briwi 3 ia. Yu no wetin de kil Briwi? Na wata ɛn layt. Wata, dɛn gɛt fɔ bay bawza fɔ dɛn kam gɛt wata ɔl di we na da bay Saint Helena yanda, da skul, da rod we go ɔp fɔ go bɔs na Kissy Bypass Road. Na de di hydrant bin de kam. So dat na additional cost fɔ us. Yu gɛt fɔ hire, pe drayva, yu bay bawza. Nɔ, nɔto yu wok dat. Yu fɔ jɔs tɔn yu tap, yu gɛt wata we fɔ sɔplay yu faktri. Layt na di ɔda tin we bin de kil dɛm, bikɔs dɛn Apollo tank dɛn de we yu si so, dɛn big big tank dɛn de we de insay so, na prɔdɔkt dɛn de insay. Ɛn dɛn prɔdɔkt dɛn de fɔ de ɔnda a certain cooling atmosphere bifo dɛn bɔtul am, we dɛn dɔn bul am. So if yu se i nɔ gɛt layt, i de divɛlɔp baktiria. So na a lɔs. So 24 awa, ɛnibɔdi we de liv na da Wellington Industrial Area de, Briwi fɔ gɛt layt 24 awa fɔ mek shɔ se dɛn tank dɛn de, dɛn kul ɛn mit di tɛmprechɔ we dɛn prɔdɔkt dɛn de fɔ lɛ dɛn nɔ go bad. Ɔl those challenges, na jɔs wan ɔf. Ivin di mobayl kɔmpni dɛm, ivin di wan, a lot of companies dɛm we de na da kɔntri de. So if gɔvmɛnt kin tink outside the box, wi nɔ de se lɛ dɛn go lɛft, rayt, sɛnta, bak, fɔwad. Nɔ. Let them just put their head in one basket. Tink. Tink thoroughly se wi want fɔ invɛst. Lɛk we dɛn bring di ɛpɔt, so ɛvribɔdi, di ɛpɔt nays, i swit, i nays, ɛvribɔdi de kɔl it, i fayn. Yu ɔndastand? Yu bring ɔda tin. Lɛ dɛn tink outside the box. Se wi wan provayd di savis. Ɛn we mek we pipul dɛn de tif am, dis tin abawt tif, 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 tif layt, na naw i bikɔm rampant. Na naw i bikɔm rampant. Bifo pipul dɛn, dɛn nɔ de se dɛn nɔ de tif, but it was not the thing. You understand? They just don't want to spend on the infrastructure. If yu kam wit layt, Abraham, yu gɛt inɔf layt, a layt adequate and everything. Yu ɔndastand? Yu fil se pipul dɛn go de tif tif layt bikɔs i chip ɛn i plɛnti ɛn di layt de kam ɛvride. Ɛn dɛn di precedent, we sɔmbɔdi tif layt, yu sɛt precedent. Yu ɔndastand? Yu sɛt stɔr precedent. Dɛn se kil dɔg bifo dɔg lɛ dɔg no se day de. Nɔbɔdi nɔ go tif di layt egen. Bɔt di layt nɔt available. Sɛkɔn, pipul dɛn de bay mɔni, di mɔni de we yu kɔl deferred revenue, dɛn wan dɛn we du accounting. Yu dɔn spɛn di mɔni. Dɛn yu, mi dɔn gi yu mi mɔni, yu dɔn go yuz mi mɔni. Bikɔs di mɔni nɔ de de na di akawnt fɔ ivin pe car wash. Wi nɔ gɛt layt, wi de sɔfa. Yu ɔndastand, ɛ? We dɛn sityueshɔn dɛn de, dɛn ɔl we sɔrawnd wi. So gɔvmɛnt, fɔ mi, dis na mi yon solushɔn, bikɔs mek yu ɔlwez want fɔ gi dɛn solushɔn. Lɛ dɛn, ɔl dɛn arenjmɛnt ya we dɛn go mek so, i nɔ effective. Lɛ dɛn tek lon ɔ di lon. Wi gɛt so mɔch debt. Lɛk aw dɛn gɛt, dɛn gɛt ɛpɔt, ɔ fɛn a pleya. Mi fil se bifo dɛn bin de go ɛn fɛn pɔsin fɔ kam bil Lungi Bridge, dɛn fɔ dɔn go fɛn pɔsin. If dat sem de we dɛn de sev, dɛn de fɛn pɔsin fɔ kam bil Lungi Bridge. If na pɔsin dɛn de fɛn, ɔ big ɔganayzeshɔn ɔ whatever institution, se kam provayd layt na Sierra Leone, na di ɛntaya kɔntri. Abraham, I swear to God, wi go gɛt mɔ dan 5 ɔ 10 pleyas dɛn na di wɔl we go rɛdi fɔ kam tide na da kɔntri de fɔ provayd layt, ɛn dɛn go put effective system in place we dis tif tif layt ɔl we de apin so, i nɔ go bi. Bikɔs dɛn go mek shɔ se dɛn gi di savis at a reasonable price we pipul dɛn go ebul fɔ ɛnjɔy, bɔku divɛlɔpmɛnt go bum. We layt nɔ de, dɛn mek tif bɔku. Yusɛf sɛf no, yu na witnɛs. Ɔlmos dɛn dɔn go tif mi kebul. Las wik ɔ 2 wik ago, nato a sɛn mɔni fɔ lɛ dɛn bay kebul. Dɛn go tif di kebul bikɔs layt nɔ de de. So we layt nɔ de de, di man dɛn we de smok kush ɔ di man dɛn we nid mɔni, desperation de, na wi kebul dɛn dɛn de go kɔt. So i difikɔlt. So wi ɔl we de kray fɔ kɔt kebul, kɔt kebul, kɔt kebul, na bikɔs layt nɔ de. Pɔsin go pwɛl transfɔma, na bikɔs layt nɔ de de. If yu mek da ples usay dɛn de put dɛn transfɔma dɛn de, yu mek shɔ se yu protɛkt am. Yu put sikyɔriti de. Lɛk aw dɛn mobayl kɔmpni, ɛvri pol we dɛn gɛt so, dɛn transmit, BTS sayt dɛn we dɛn gɛt, dɛn gɛt sikyɔriti dɛn we de de. Lɔ se if yu no se dis tin dɛn de apin ɔl di tɛm, yu ɔndastand? Yu sikyɔ, yu put bab waya de. Yu put di get, di get we de de, yu si, yu put am de ste ɔf ɔmɛni fit mita, bikɔs yu ilɛktrifay di do. We yu tɔch di do, i de shɔk yu. Wi de si am. Yu put mɛkanizim in ples. They just need to think outside the box, Abraham. If dɛn rili siriɔs fɔ gi layt, ɔl dis waka waka go Russia, ɔl dɛn say dɛn, i nɔ effective. Lɛ dɛn fɛn a pleya, fɛn a kɔmpani. Lɛk we dɛn gɛt da kɔmpani we kam bil di ɛpɔt, dɛn go gɛt a leeway. Dɛn go definitely gɛt a leeway fɔ sɔlv di prɔblɛm ɔf pawa na da kɔntri. All right, thank you very much, Tony. You're welcome. Land that we love. Welcome, Ezekiel. Wetin yu gɛt pan dis wan, sa? Hello? All right. Thank you so much, Triple A. Thanks to the panelists and to all the listeners. And we a lisin to di minista bifo a de go into di ɔda pat. Yu no, mi blɔd de bɔyl. A de tray fɔ figɔ awt udat de intavyu am, bikɔs dat na di fakt. Na di fakt ɔf wetin? Wetin? Du le di tin dɔŋ we na di prɔblɛm we una mit APC dɔn du. I nɔ ɛksplen. O, sɔmtin bin de de, yu no. Wetin na di sɔmtin? Na dis dɛn de kɔntinyu fɔ rili blaynd wi pipul dɛm. Padi, if yu want fɔ lɛ wi biliv yu, jɔs pul di stori ɔf wetin na di hindrance abawt Bumbuna, so dat wi no. I fayn fɔ lɛ wi no. Nɔ, i nɔ fɔ bi sikrit. Yɛs, wi no se APC bin dɔn de fɔ lɔng tɛm, dɛn nɔ fiks am. SLPP kam, APC kam, bigin du da smɔl wan. Wetin na di prɔblɛm? We na in na di ishu? Una gi di pɔblik lɛ wi no, so dat dis, wi nɔ fɔ de tink ɔl di tɛm se Bumbuna phase 2 kin bi dɔn. Plis, mi blɔd de bɔyl we de jɔs se dat na fakt, yu no, APC ɛn dat na fakt. Wetin? I nɔ tɛl wi di fakt. A nɔ no wetin na di fakt. Ah, it's ridiculous. I jɔs de ple pan di pipul ɛn dɛn intelligence ɔl di tɛm. Una de stil yuz am. Di wan we de de stil, na i de stil sɔplay layt. So wetin na di APC wetin? We yu nɔ go ebul riwrayt yu yon ɛn fiks di wan we yu fɔ fiks. Rather, wi de rilay pan fɔrin ka pak we pak na wata. Wi kɔntinyu fɔ pe in dɔla. Na de mek wi blɔd de bɔyl. E, 54 kɔntri na Afrika. Onli wan kɔntri, ɛn da wan kɔntri de, i bin de ɔnda waytman fɔ lɔng tɛm, na in mek dɛn gɛt nuclear energy. South Africa. No Africa kɔntri nɔ de we gɛt nuclear energy. Yu no wetin i tek fɔ protɛkt am alon? Yu no wetin i tek fɔ ivin tek kia ɔf di waste of nuclear energy, we i nɔ go bigin de radiate ɛn kil pipul dɛn wit kansa? Yu si West Africa, we dɛn de tɔk, lɛ wi si, maybe Niger, I don't know, bikɔs a tink na de uranium de. Maybe dɛn go put am de. Bɔt no West Africa kɔntri nɔ de yet we go bit in chest fɔ nuclear energy, because it takes a lot fɔ protɛkt am. I fɔ de on constantly fɔ kul am dɔŋ. Smɔl tin apin ɛn pipul dɛn bigin rɔn arawnd. Yu si Ukraine, aw di wɔl bin de ɛnta into the process fɔ lɛ Russia nɔ shut down any cooling energy system, so dat da nuclear energy de nɔ go blo awt ɛn kɔz trɔbul. So lɛ wi de kɔntinyu fɔ dans, i nɔ go apin because we can't afford it. Wi alaki so fɔ du ɛni renovation. Na yu de go tɔk bɔt energy. Di tin we i de klos. The reason why ɛvribɔdi de constantly kray bɔt Bumbuna is because na natural wata we wi nɔ de tray fɔ bay ɛn put am insay da ol de fɔ lɛ i rɔn ɛn tɔn a turbine. Trip go de, di nyuz de de, aw pipul dɛn de tɔk bɔt di pɔlitiks. Dis ol tin, energy, lɛk wetin wi brɔda bin de se, una politicians dɛn fɔ pul dɛn an, lɛ dɛn aks pipul dɛn we dɛn gɛt di understanding bɔt wetin wi nid, so dat dɛn go gi a honest, without fear of understanding bɔt wetin wi nid fɔ lɛ dɛn fiks am. Bɔt ɛvri tɛm politician, luk di prɛsidɛnt, na in de ed naw energy. Us understanding i gɛt bɔt, dis nɔto fichai. If mi na go put an de, a go tray fɔ aks di pipul dɛn we dɛn gɛt understanding of wetin wi nid, yu no, honest answer. Look around the country, wetin wi ebul fɔ revive anywhere fɔ lɛ wi gɛt energy. Politics aside, techniques, wat kayn understanding wi gɛt na di energy sector? None. Ɛvribɔdi we de rɔn rɔn arawnd, yu no. So i nɔ go bi solved as long as politicians na dɛn de bit dɛn di ol process, we dɛn nɔ gɛt no clue bɔt wetin i needs, i entails fɔ lɛ wi gɛt am. Bikɔs di wan dɛn we dɛn gɛt di technical know-how, dɛn ɔl de fred fɔ ivin confront the truth bikɔs dɛn ɔl de fred pɔlitiks. Yu go na Bumbuna, pipul dɛn de fred fɔ tɔk, di wan dɛn we dɛn de wok de, bɔt dɛn no di reality. Wi kɔntinyu fɔ de rɔn arawnd, rɔn arawnd, yu no, ɛn yu no, way wi de ivin go on a program we wi de go fɔ negotiate, we wi de go fɔ go kray fɔ wi issue, yu tek 10, 15 pipul. Sergeant Rough Rough we wan kam, na in nɔmɔ wit in secretary or whatever. That's it. No nid fɔ tek 10, 15, 20 pipul we ɛvribɔdi in anga de fɔ per diem. Ɛn una ɛkspɛkt fɔ lɛ tin chenj. Lɛ Gɔd ɛp wi. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Aya na Salone. Land that we love. Umar, yu sɛt fɔ wi naw, sa? Yeah, yeah, yeah. All right, yu gɛt di platform. Carry on, sir. A want. Oke, so a want fɔ se thank you to Tony, Mr. Ezekiel. A nɔ no wit Mr. Usfred tɔk tide. A nɔ mit ɔp. Oke. Yu no, wetin de go ɔn wit di vilej pipul dɛm? Na so i luk o, i luk lɛk se dɛn wan ol yu yon say tide. Yeah. Mi na wan we dɔn tek bad nem frɔm wi brɔda dɛm, including yu sɛf sɛf, we a de ɔlwez se, pɔynt mi an bak to APC. Yu no, bɔt, yu no, rightfully, to una counter to mi, i mek sɛns bikɔs Sɔntɛm dɛn de, yu nɔ go kɔntinyu fɔ blem di dɔg. We nɛt kam, yu go drink rɔm. We do klin na mɔnin, yu nɔ tɔn in yu om. Go de aks yu wetin apin, yu se di dɔg na in it am. Wɛl, dis dɔg sɛf sɛf, i gɛt fɔ kɔl. Yu no, na in a de si wit dɛn pipul ya. Dɛn pipul ya, a tɔk am yɛstade, dɛn dɔn wev di flag. Dis, dɛn nɔ bin no aw fɔ andul dis kɔntri. Dɛn nɔ gɛt wan klu. Dis man we de go ɛn tɔk tɔk so, Moini, na with all due respect, i nɔ gɛt, dis guy, a nɔ ivin no sɛf if i no aw fɔ kɔntrol a klasrum, let alone control a family. With all due respect, na mared man, i gɛt wɛf ɛn pikin. Bɔt nɔto ɛvribɔdi we na fada no aw fɔ andul family affairs o. Sɔm pipul dɛn de, dɛn lawzi. Sɔm ɔf wi, wi lawzi. Wi lawzi. So let alone fɔ kam fɔ andul an entire nation we yu gɛt ɔlmos 8 plɔs milyɔn pipul dɛn, dɛn layf de na yu an. Ɛni disishɔn we yu mek as an executive arms of the government, i de impakt di las human being we liv na da neshɔn de. And time in and time out, wi de si aw dɛn pipul ya de mek bad disishɔns, dɛn de se bad tin dɛn, ɛn dɛn kɔntinyu fɔ de se am. Ɛn ivin tinɛt, usay Moinina Sengeh de kɔl insɛf de ol a town hall meeting. Na di sem pipul dɛn we de na Boston, bikɔs na de dɛn kin go, Boston ɛn New York, bikɔs na de dɛn pipul dɛn de. Na de dɛn de. Na de dɛn kin go gɛda. Na dɛn jɔs lɛk we Bio bin kam na Accra de, we a nɔ no usay i bin go, we da ledi bin de intavyu am, a nɔ no wich yunivasiti. Ɔl di pipul dɛn we bin sidɔm de na SLPP pipul dɛn. So we i bin de tɔk se Amɛrika bin de twist in an, i de yɛri dɛn, aha, o. Dɛn de laf, dɛn fil se na jok. Dɛn fil se dis tin na jok. Dɛn fil se dɛn pipul ya dɛn de du so bad. It's so sad. A nɔ kia wich pat na Salon we yu bɔn. A nɔ kia wich pat na Salon we yu kɔmɔt. A nɔ kia wich trayb we yu tɔk. Bɔt fɔ yu fɔ wach an entire nation de mɛlt, na kayn de mɛlt so. A gɛt a frɛn we na a rɛgyula lisina na yu sho. I de Freetown as wi de spik. I go, i de andul sɔm biznɛs dɛn fɔ mi tu, bɔt i go ɔn in yon biznɛs. Di man de tɔk, i wan kɔt dɔŋ in trip, i wan kam bak. Na mi de tɛl am se, wɛl, ol ɔn fɔs til yu finish wetin yu de ɛp mi fɔ du dɔŋ de. Di man wan kɔt dɔŋ in trip. Di fɔs de we i go, di jɛnareta we i bay, i gɛt prɔblɛm. Di fɔlowin de, na in dɛn gɛt ɔlide. Na otɛl i go slip. Di it wan kil di man. Natin nɔ de. Na kɛkɛ na in i rilay ɔn rayt naw. Bikɔs kɛkɛ, yu go ebul gɛt wan ɔ tu paynt jabu, i muv yu arawnd. Nɔto motoka 6 silinda ɔ 8 silinda, Father forgive. So wi de si, ɛn time in and time out, Maada Bio dɔn tɛl wi plɛnti, i nɔ go ebul sev wi. JJ Saffa dɔn tɛl wi se ivin if wi go bring di most ikɔnɔmist na di wɔl, i nɔ go ebul sɔlv wi ikɔnɔmik prɔblɛm. Naw wi dɔn gɛt di ɔda minista, chif minista dɔn tɛl wi se, ivin if na Jizɔs Krays. But the good thing is, a lɛf gi am ɛn dɛn pastɔ dɛn. Until naw, dɛn pastɔ dɛn na Salon, dɛn dɔn bigin de go afta am. Lɛ dɛn go dil wit am. Bikɔs naw, i dɔn de tɔch naw into difrɛn. Na naw i dɔn de go. Na dis na kin se we kɔkroch dɔn rɛdi gud gud wan fɔ alaki, i de luk fɔ da rɛd pamay bɔtul. Na de i de go fɔ dɔn tup. Naw i dɔn bigin de tɔch na sɛnsitiv eria dɛn. Wi ɔl no wetin rilijɔn min arawnd di wɔl, especially Islam. Bikɔs wi de si aw dɛn Arab man dɛn de jok. Dɛn nɔ maynd dɛn du krezi stɔf. So i nid fɔ muv kɔmɔt de rayt naw. Bikɔs yu nɔ go sidɔm de atak se mɔsk. Wɛl, wi go fɛn awt. Ɛn if Fatima na Muslim, in ɛn in man dɛn go tɔk. Bikɔs i dɔn bigin de atak imam ɛn pastɔ dɛn. Se na dɛn de tif layt. Dɛn nɔ de pe layt bil, dɛn de tif layt. A nɔ ɔndastand dis yɔŋ man. Ɛn yu gɛt pipul dɛn we de sɔpɔt dɛn. I nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns. Sho di ɛvidɛns. Yu dɔn sɛn prayvet invɛstigetɔ dɛn we dɔn go na dɛn chɔch ya, we dɛn si fɔls kebul dɛn. Yu nɔ de sidɔm nɔmɔ, yu mek akyuzeshɔn. Sho di ɛvidɛns. Na dat a si wit dis gɔvmɛnt. Dɛn de mek akyuzeshɔn wit no ɛvidɛns. Maada Bio tinap gbangba ode, i tɛl di ɛntaya neshɔn se Ernest Bai Koroma, na in de gi mɔni ɛn na in de gi infɔmeshɔn to Adebayor. So in go bring Ernest Bai Koroma dɔŋ to bɔbɔ, i go bɔbɔ am. Bɔt nɔt a singul, yu fil se na tru? Bikɔs if Maada Bio bin gɛt da ɛvidɛns, lɛk we wi polis chif de tɔk bɔt aw dɛn gɛt intasɛpshɔn mɛkanizim we dɛn de intasɛpt tɛlifon kɔl dɛn ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, waya tampadin ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. Yu nɔ fil se dɛn bin fɔ dɔn pared dɛn ɛvidɛns dɛn de ɔl ova Salon fɔ lɛ ɔlman si am? Bɔt i se in gɛt ɛvidɛns. Aw yu go gɛt ɛvidɛns yu nɔ de sho di pipul dɛn? Wetin yu de du wit am? Yu se yu gɛt ɛvidɛns. Na di sem tin wit dis yɔŋ man. Yu nɔ gɛt ɛni. If yu gɛt ɛvidɛns, du yu yon prayvet invɛstigeshɔn, kɔlɛkt yu ɛvidɛns. Yɛ, na so dɛn de du. If yu si FBI ɔ wi lɔ ɛnfɔsmɛnt dɛn kam, dɛn go afta ɛni kɔmpni ɔ ɛnitin fɔ prɔblɛm. Dɛn gɛt di ɛvidɛns, dɛn dɛn mek di arɛst. Dɛn dɛn se, na dis ɛvidɛns wi gɛt, wi go an dɛn ova to di wan dɛn we no bɔt lɔ. If dɛn want fɔ prosid, dɛn dɛn kin chaj, dɛn wi go kɔt. Bɔt yu nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns. Sho wi di ɛvidɛns we yu gɛda, we sho se chɔch dɛn ɛn mɔsk dɛn nɔ de pe layt bil. Yu nɔ go jɔs sidɔm nɔmɔ, yu akyuz pipul dɛn lɛk dat. Dis wata biznɛs ɛn dis layt biznɛs na siriɔs prɔblɛm. Dis Bumbuna, dɛn dɔn de tɔk am, sɔm ɔf wi yɔŋ yɔŋ fɔs. Ɛn ivin di pas gɔvmɛnt, dɛn bin tɔk se dɛn de naw na di fez 2. Dɛn dɔn ɔlmos de dɔn. Ɛn wi gɛt pipul dɛn we de agyu se di rizin sɛf way dɛn go bring di Karpowership na bikɔs ɔf a bakɔp wayl dɛn de finish ɔp di fez 2 ɔf Bumbuna, so dat we dɛn dɔn, dɛn go lɛ go di Karpowership, Bumbuna kin flo in ɛn layf go bi bɛtɛ fɔ wi pipul dɛn. I nɔ apin. Dɛn we ya kam, dɛn opoz dat. Dɛn kam, dɛnsɛf luk da sem tin de. Instɛd ɔf dɛn se wi nɔ want no Karpowership, usay we wi bin de yɛri se di pas gɔvmɛnt bin dɔn de wit di Bumbuna, wi wan kam finish de, so wi nɔ go nid di Karpowership. Instɛd, wetin dɛn du? Dɛn tɛl yu se dɛn rinigoshiet. Dɛn rinigoshiet fɔ kip sɔntin we yu bin de opoz o. Sɔntin we yu bin de opoz, bɔt na di tin dis we wi de tɛl wi SLPP brɔda dɛn ɛn sista dɛn. Ɛvritin we Maada Bio tɛl wi se i bad bɔt Ernest Bai Koroma in gɔvmɛnt, we i kam, i kwadrupul am. Maada Bio tɛl wi se nɔbɔdi nɔ go ɛva swɛ in egen in the middle of the night we win ilɛkshɔn. I dɔn du am tu tɛm. Maada Bio tɛl wi se di pas gɔvmɛnt, dɛn bɔjɛt salari dɛn, dɛn blo ɔp, in a bloated budget dɛn gɛt. We dɛn dɔn kam, i dɔn opin mɔ ministri dɛn, mɔ dɛpyuti minista dɛn, ɛn aya mɔ ɛgzɛkyutiv dɛn. Dɔbul Ernest Bai Koroma. So wetin na di tin dis we una bin no 2017, 2016, we una se una no, una de kam fiks? Bikɔs ɛvritin we una tɔk se da man de nɔ du wɛl, dɛn pipul dɛn de lavish mɔni, we una kam, una dɔbul dɛn fɔ di sem pɔpyuleshɔn. Una tek di Ministry of Information, una divayd am. Una tek Ministry of Social Welfare, una divayd am. Una kriet mɔ jɔb dɛn fɔ pipul dɛn. Ɛvritin we una tɔk se i bin bad, i nɔ gud fɔ di kɔntri, we una kam, una mɔtiplay. Ɛn wi de lisin to wi yon SLPP pipul dɛn, dɛn stil de tray, dɛn de go out of their way fɔ difɛnd dat. Aw yu go difɛnd dat? We yu dɔn tɔk se dɛn tin ya nɔ bad, dɛn nɔ gud. Dɛn not only yu nɔ kam kɔntinyu pan dɛn, yu ivin ad mɔ. and the population still remain the same. I nɔ rich 10 million. Why yu ad mɔ ministries? Why yu ad mɔ deputies? Why yu ad mɔ executive pipul dɛn? Yu gɛt mɔ offices dɛn, mɔ branches dɛn. Look at the amount of money we dɛn dɔn spɛn pan dis layt biznɛs. Wi nɔ ebul go ɛniwe. Naw di chief minister de tɔk se APC, dɛn bin lɛf sɔntin we nɔ rayt. A dɔn de se dis naw over and over. Technology dɔn go so far that Triple A, natin. Yu no wetin Ghana du? Ghana na mɔni dɛn lɛnt. Na mɔni Ghana sɛf lɛnt bɔku bɔku wan we mek tide, according to dat wetin yu bin rid na Google, se dɛn gɛt 98% of dɛn population na Ghana, dɛn gɛt layt. Na mɔni dɛn lɛnt, dɛn put am dɔŋ. Let me tell you, Tony hit the nail na the head. Wi gɛt lazy pipul dɛn we nɔ kia bɔt dis gɔvmɛnt ɛn we nɔ kia bɔt dis kɔntri. Dɛn technology, ivin do Antra, di we in di chief minister de go na dɛn ɔfis dɛn, i nɔ nid fɔ go de. Ɛnibɔdi we de wok na Amɛrika, na ɛni kɔmpani, ɛni corporation, ivin na dɛn 99 cent store ɔ Taco Bell, dɛn gɛt dɛn swipe machine, dat swiping badge. In fact, sɔm ɔf dɛn badge dɛn de, dɛn so sensitive. If yu gɛt, bikɔs sɔm bin de trade we sɔmbɔdi go se, "Ya, mi badge, mɔs swipe mi in." Naw dɛn gɛt sɔm dɛn de we not only yu de swipe yu badge, yu gɛt fɔ put yu thumbprint. So if a swipe yu badge fɔ yu, a gɛt fɔ put yu thumbprint, ɛn we yu nɔ de de, i nɔ de tek. Dɛn technology dɛn de, sɔm dɛn de sɛf we yu nɔ ivin nid layt. So dɛn kin bring dɛn kam, dɛn put dɛn na ɔl gɔvmɛnt ɔfis. Wetin apin? Kɔl di entire kɔntri, luk fɔ di Minister of Labour. Wi wan no how many employees dɛn wi gɛt na di kɔntri we de wok fɔ di gɔvmɛnt, including teachers, nurses, ɛvribɔdi fɔ gɛt badge, ɛvribɔdi fɔ de na wan sak. If yu nid fɔ go na overseas ɛn hire a payroll company, payroll company dɛn de ɔl ova naw na Amɛrika. Yu de si di commercial. Hire a payroll company. Ɛvri singul pɔsin we in nem de, we de wok fɔ di Republic of Sierra Leone, in nem fɔ de na dat database. Na tru de dɛn de luk, dɛn pe. Wi nɔ go si ɛni mɔ ghost teacher. I mean, yu gɛt kɔmpani dɛn na ya we big. Di kɔmpani we mi working place gɛt up to 15,000 employee, Triple A. Ask anybody. Mi, di ɔspitul a de wok fɔ, dɛn gɛt up to 15. A dawt if dɛn nɔ dɔn rich to 18,000. Sierra Leone, a nɔ fit se di entire Sierra Leone wi hire 18,000 pipul dɛn. Bɔt why, aw dɛn pipul ya de manej 18,000 employee dɛn? We de na wan gren CEO dɛn gɛt. Dɛn nɔ de rɔn afta ɛvribɔdi. Dɛn nɔ de na ɛvribɔdi. Ɛvribɔdi we clock in, i de go na di database, na di payroll. As soon as yu clock in, yu dipatmɛnt de si am. Yu manija we sidɔm klin kam opin kɔmpyuta, i de chɛk ɛvribɔdi we clock in early ɛn udat let. Ɛvribɔdi de ol ɛvribɔdi accountable. So ɔl dɛn tin ya we dɛn tɔk, ghost teachers, wi de lɔs mɔni ɛn dat, dɛn de tif electricity ɛn dat, na rɔbish. Technology de. Ivin if dɛn nɔ want fɔ du am, lɛk we Tony se, wi go mit ɛni overseas kɔmpani. Let me tell you, ɛni kɔmpani we kam na Salone fɔ kam du layt biznɛs, dɛn de gɛt faster return dan da rɔbish tin de we dɛn bil ya we dɛn kɔl renovation of the airport. Bikɔs to mi, na losses. Na losses. Dis wan, tɛl mi, nɔto ɛvribɔdi de flay na Sierra Leone o. Nɔto ɛvribɔdi de flay in and out of Sierra Leone. Bɔt layt, ɛvri Sierra Leonean nid layt. So dat de na a fast return biznɛs dan di ɛpɔt we dɛn go embark on. Layt ɛn wata, dɛn de gɛt a faster return if na de dɛn pipul ya disayd se, lɛ wi invɛst, lɛ wi go luk fɔ ɛni kɔmpani. If na 1, 2, 3 billion sɛf, lɛ wi tek am. If wi third generation sɛf gɛt fɔ kam pe da bills de, bɔt we dɛnsɛf de kam, di third generation, dɛn go mit klin wata, dɛn go mit uninterrupted layt. Put am de, na in Ghana du. Una wan tɛl wi se dɛn gay ya nɔ no aw fɔ du dat? Dɛn no aw fɔ du am. Bɔt di will, na will, ɔ a nɔ no. A nɔ no if ɛni wɔd de we fɔ kɔl why dɛn wan ya nɔ wan du. Bɔt ɛnitɛm we yu put mayk in front of dɛm, dɛn de tɛl yu, Trade a de lisin to di vays prɛsidɛnt. I de tɛl yu di impɔtans ɔf layt. Maada Bio dɔn tɛl yu di impɔtans ɔf layt. If layt de, biznɛs dɛn de kam. Dɛn wetin apin naw? Wich pat na una bren we mebi wi nid fɔ bring neurosɔjan dɛn we go opin dat una bren ɛn luk at da pat de ɛn tɔn di ki we de de. Lɛ una ebul fɔ du dat. Bikɔs una de tɔk bɔt di sem tin we wi de ya de tɔk bɔt. Dɛn way una nɔ go du di du? Sad. Thank you. Thank you very much, Umar. A want fɔ se thanks to ɛvribɔdi we bi pat ɔf di program, panɛlist dɛn. Wi go de ya bak tumara. Dɔn dɔn fɔ tide, dɔn bigin ren. A nid fɔ kɔmɔt frɔm dis bildin to da ɔda bildin de. A nɔ wan sok, bɔt i dɔn bigin ren. Lɛ a si if a ebul wok majik. Go de ya bak tumara. Hopefully, wi go du di rayt tin. We go mek at the end of the day, wi go gɛt sustainable electricity na Sierra Leone. Mebi wi go gɛt fɔ kam wit di lɛ wi luk insay wetin dis chif minista de tɔk bɔt di Bumbuna, ivin do i nɔ elaborate, i nɔ ɛksplen, bɔt tumara, wi nɔ no wetin wi go le na tebul, but we'll be here. Till wi mit bak, Triple A se, tata.